Hola amigos, me llamo Brian Ducuara y les voy a presentar mi bike check para este 2024 con apoyo Fate BMX y Stike Bike Shop. En esta oportunidad llevo un marco Fate, nada más TV2, lo tengo de frente 24, de cola lo llevo en 12.7 y de altura de poste tiene 9 pulgadas. También llevo un tenedor Mutanti Head, 15 milímetros de uña, llevo un timón Premon Sasquatch medida 9 con unos grips Sharp Simone Barraco, llevo una caña Pro Nomad Full 48 milímetros, unas cajas de frente Fate, con un centro Fate también, con unas bielas Odyssey Calibur 165 milímetros, con un plato Fate 28 dientes, la guardia, con unos pedales Fate también. Llevo una silla Fly Bikes con un poste Federal, tengo una manzana Fate Rajase P2 con unos aros Fate 40 milímetros para mayor resistencia. Llevo un Precursor We People Hybrid con unos Plastic Fate en aluminio 4.5 milímetros y esta es mi bicicleta para este 2024.